Yebantase hlalani phansi yewethu bengiqala mina uyiva namhlanje into nokubana umuntu uyakwazi into nokubana akhohlele igazi but avuke ekuseni ayobasa omnye umuntu. Yebantase nami ndothusile njengoba usothuka nami ndothusile. Mamelani bantase into eyenzekayo. Niyakhumbula into nokubana one of our modules ikwi-trial. So sisenkundleni ke ngoku sisemaplangeni. So kuzawufuneka bantase nilandele ke ngoku le module. Ndicreate i-playlist. Kuzawufuneka iqale last week i-trial bantase. Kuzawufuneka niqale kulaa playlist nizayo nayo kanje because andizumane ndiphinde into enye on each and every video. Yabo, so kuzawufuneka nilandele nize nayo kanje. Mamelani bantase into endifunayo ke apha kuni ke kule ivideo. Ndifuna nje into nokubana nikilane nidanyaze, nilike, nikhomente, nishare yonke laa nto idikayo bantase. Khawulezani sigqithe kwezi zidikayo singene kule ke ngoku. Mamelani bantase. So niyakhumbula mos into nokubana last time sisenze ivideo ndikhumbula uba bekunini ndithe kuni kwenziwa into ekuthiwa yi-trial within a trial. Yobo, i-reason yoba senze le nto into nobana uMosakekana, which is accused number 1, uchallenge into nokubana amapolisa ngalaa mini inkulu yesiganeko sokubulawa kuka-Amanzimtoti. Yabo, amapolisa ambamba engena-J50, which is i-arrest warrant. Amapolisa asetsha yonke into engenayo i-search and seizure warrant. Yabo, so uthi uMosakekana kakuhle mente bekufanele uba mna andikho kwalapha because ukubanjwa kwam kwakungekho semthethweni. So bekufanele uba andikho kwalapha mani mna. Yaqonda? Sharp chomi. So bareza loo nto ke ngoku yinobangela yoba sibe ku-trial within a trial. Yaqonda? Sharp chomi. Sithe sisajongeleyo into lomana sithi siyangena kule trial within a trial, waphakamisa igqotha lika-accused number 5 liphakamisa ne-application. Nambona ubaby girl lo we-fraud lo behambisa imali esenjenje ke waphakamisa into yokubana no mna my lord, mna andizukwazi into nokubana ndibe lapha ndimamele wonke lo pucane wenzayo apha because at the end of the day mna eyam ye-fraud izawuxoxwa ngaloo mini ixoxwa ngayo and ndizawuzwa ngaloo mini ixoxwa ngayo. Okwangoku kusaxoxwa ezi zaba babasa abantu ndicela ungabikho mntasekhaya because ndenze ii-honours and ke ngoku kule nto yam ye-honours ndiyafeyila. And ke ngoku ne-distance yoba ndihambe ndiye court phinde ndibuye kwathi ndiye ndifeyile ke ngoku esikolweni because ndifika endlini ndidiniwe ndingasakwazi nothini. Oh my lord and ke ngoku my lord bantase is very respectful. Yabona my lord uzakuxelela into but akuxelele ngendlela enice. Wathi my lord mamela ke sisi, xa ufuna le nto uyifunayo yoba ungabikho lapha ecourt izizathu zakho funeka zivakale. Wamfundela lo section bantase into nokubana izizathu zakho funeka zibe kwezi ndigqibo zibala. Yava ke ngoku mntase into nokubana eyakho esakho isizathu sofunda asikho apha. So andikho apho ndingena khona ke. What? Refused application. That must move on singene kwi-trial within a trial. That you my lord. And sizathu my lord ke le judge because ndiyalibala igama lakhe. Sizathu my lord. So my lord warulisha ke bantase loo nto and then urulisha kwakhe loo nto kwa-introducewa i-witness yokuqala ke ngoku ku-trial within a trial. Nikhumbule bantase into nokubana ndicela nifollowishe i-playlist so that nizoyazi yonke le nto. Sharp chomi. So ke ngoku bantase kungena uSirhobela as i-witness yokuqala. Uthi ke ubantase ukapteni into nokubana sharp ifike le mini ayinikeze information kuShepi. Shepi niyamazi mos nguShepherd. Ayinikeze information kuShepi and then uShepi ahamba yoyichekisha le information. Afike uShepi athi nansi nyanya ayi-20. Athi uShepi efontini iyamuvi ayi-20 captain, iyamuvi ayi-20 nako esiya kwenye address. Yaqonda? Then ke ngoku uthi ke ngoku yena ucaptain into nokubana bemka bangena emotweni babaleka fast baya phaa kulaa ndawo iFelithol kule address intsha ke ngoku nothi kule yakashepi le kupakwe kuye i-20. If ke ngoku uyayifollowisha le nto le trial uhamba nam ne-playlist uya-understand mandithetha ngantoni. If uzuyazibona ingathi ulost mntase buyele emva mntasekhaya khona yonke le nto une-question yayo iphaa.
Sharp chomi. So uthi ke ngoku uCaptain nje ngokubana hayi sharp bafike ku-first location bathi hey zonke phantsi lalani ngezisu kulalo ngezisu bantase bafakwe la makhwenkwe kutshekishwe kusetshwe imoto ke ngoku iviyano le bebefike ngayo phaa kwi-new location. Andithi bafika bapaki i-20 and then banyuka ngeviyano hayi basetshwe gqiba amapolisa ke ngoku asplithane yava kubekho amapolisa asheka neviyano notawu ngapha. Then kubekho amapolisa ke ngoku ahamba noMusakekane kuyiwa phi kwi-first location apho kupake khona i-20 sharp chomi benke. So uthi ke ngoku uCaptain into yokubana yeyi wakhohlela umntu emotweni eyaphaa. Uthi yeyi akakhohlelwa kuyabuzwa yiCaptain uyayincoma le nto ukukhohlela kwalo mntu bingumkhohlelo njani lo. Uthi yabona ibingenguwo lo we-TB because lo we-TB uyuminxani ngumntu uyuminxani. Uthi lo mkhohlelo ubu-different bu-smooth but bubona into yobana ukhohlele lufa that wa. And ke ngoku uCaptain mosubulela sipedi so yaba ndithi uCaptain utheni na Captain sharp chomi. Uthi uCaptain ke ngoku waqala ke ngoku ubhutisa uMusakekane accused number 1. Qala ke ngoku uMusakekane wamane andithi ufakwe la makhwenkwe and apha ngaphambili kuthiwa bantase mani njengoba ekhohlela umane ethatha ijezi yakhe ayibeka apha entweni eyoba ndiphakamisele hood ndiyibeka apha. Kuthiwa ogqiba kwakhe xa ehlisa igcwele igazi nje that means ukhohlela igazi bantase. Mind you lo mntu ubanjelwa into nokubana esuka phi esuka ubulala uAman Swart. Njengoba ekhohlela igazi akenziwanga nto phaa khohlela igazi nje iyazigulela izigulo zakhe sharp chomi. Kufike ke ngoku kuthiwe emfondini nasi isixisa lapha kufika kulaa location nasi isixisa lapha kuthiwe hayi athi naso apha epokothweni kuthiwa akasivulele kalofondini kuthiwa hayi nyhani angabinangxaki akhuphe isitixo bantase kuthiwa acelwe nyhani ngesidla avule. Nyhani amapolisa afika setsha heyi afumaniseke ubukhohlo luyaluqina ngapha bayasetsha ngapha ukhohlo luyaluqina sharp chomi. Bathi mani ilethena ukhohlo lakho mntase ingathi awunokhohlela igazi nje uthini into yakho wathi hayi bendisesibhedlele kwathini. Uthi ke ngoku uCaptain ntombi andambuza ke mendito ntombi kwisigulo sakhe yintoni but sambizele iambulance into yokubana hayi ambulance nanku umntu ezawufa apha thina simfuna urhosa imampuru but siyambona into yokubana akazulenza ixesha khanikhawuleze nifike. Yafika iambulance bantase yamxilonga phefumla wafakwa ioxygen kwathiwa makathathe iwalk akahambe yabo ndithi iwalk kuthiwa makastretche bantase akhe yabo ndiqamba lo muntu lo uphile qete lo ugqiba basa umntu ngoku how many bullets konje bullets ezininzi ukufa. Ndandisithi ngelaa xesha ndandisenza laa case yeAman Swart ndandisithi imvula ngunogumbe webullets yinto awayenzayo uMusakekane nalaa bhuti accused naye kuAman Swart. So singaze siyilibale loo nto kule trial sharp chomi. Isetshwe ke imoto kusetshwe yonke into kusetshwe iifowuni kuthathwa iifowuni kuthathwa yonke into bantase. And then emva koko ke ngoku kubizwa amapolisa alaa ndawo eBramley I think it's Bramley kubizwa amapolisa aseBramley kuthi ucela into nokubana aescorte iambulance so that azohanjiswa esibhedlele uMusakekane because bayambona into nokubana uzabulawa lolu khohlo. Nyhani bantase ahambiswe esibhedlele athi ke ngoku amapolisa nyhani bona baprocess isini and then ke ngoku yonke into yabo yayisubmita. So ke ngoku ithi idefense into nokubana kwaleyo yoba nithi client yethu ibugule lufa kodwa niqhubekeke niyibambe and nithi nina azange ifundele and ithi yona azange ifundele ii-rights zayo. Amapolisa athi anjani uyaphosisa samfundela ngaqona. So bantase yonke loo nto leyo bayayidisputa bathi akho evidence izawulidwa emayelana nento ezafunyanwa efowunini yalo mfo ezafunyanwa kulaa ndlu ezafunyanwa kulaa moto akho nto izawulidwa i-evidence related to ezi nto zintathu that amapolisa wona wandase athi into nokubana they are allowed to act even though they don't have i-J50 or le search and seizure warrant depending on the situation. So they can use their own discretion in the situation to say yey izasilibazisa into yecourt siyofuna i-J50 masiqabelisele
then i-J50 sayifumana after. So that is their defense kuyo yonke le nto. Otherwise bandase kuthiwa ikhona isection nyhani bavumelayo ntoni ukubana benze laa nto, but yonke le nto le bandase mna ndithi masiyiyekele umy lord. My lord uzawuthi enze into ezirayithi, ndiyamthemba umy lord.